Caer Leb. Mae anheddiad yn ddiffynedig hwn ar debygol o fod wedi adeiladu yn y Seian, ond dydy o efallai o tua ailfad ganrif ag yn seiliedig o roddiadau mewn safle tebyg rhywle arall yn y ynys. Wedi adeiladu ar adar gorsog, gafodd ei amgau gan gloddau ffosyrth dwbl gyda mynedfa ar nghanol yr ochr gyferbyn a chi, ac roedd yn gartref i gymuned amaethyddol fach yn ôl Pentref. Datgelodd cloddiadau a chwiliadol o fewn y safle a 1865. Sylfeinig cwt cerrig crwn gyda llaw a lle tan llechi ac adfeilion adeiladau amrywio eraill, gyda rhain cafwyd darn arian Rhufeinig o 3 ganrif o yn ogystal â chrychenwaith ac eitemau eraill sy'n gysylltiedig â diliadaeth Rhufeinig. Safle wedi defnyddio dros gyfnod hir am fod nawr wedi cronu diweddarach a tu mewn y rhagfyr gogleddol i'r chwyth ohonoch. O dan o rhagfyr hwn cafwyd heian o gregyn gwychiad ynghyd y dan arian o'r diwedd y gyfnod canoloesol. Waw, dyma ni. Waw. Ie, mae gandyn nhw ceiniog o oes y oesoedd. Roedd yn mynd o rwan. Iep, dyma ble maen nhw gyd wedi amddiffyn. Bosib bod roedd nhw gyd wedi amddiffyn hynna yn ystod o'r oes Seian. Pentre Celtaidd wedi hwn. Ond does dim lot wedi goroesi ar hyn o bryd, ond dim ond pethau fel y mwnd, pethau fel wawlia yn digwydd. Ond roedd hwn yn posib bod roedd nhw gyd wedi adeilad wal palisade neu wal coedwig. Rwan dwi am o'r pentre Caer Leb, lle Pentre Celtaidd. Ac iep, dyma'r lle hanesyddol yn Ynys Mon. Reit. Dwi'n mynd i ador eich rwan. Ia, hwn ydi cerrig. Ac ia, hwn ydi cerrig. Dyma ble sydd wedi goroesi o'r adeilad y Celtaidd. Waw. Neu, Celtaidd Rhufeinig ydy hwnna, achos wedi adeiladu ar y Ganrif O.C. Na chdi. Ac ydy Cyn Crist. O.C. ydy Oddi Crist, dwi'n meddwl. Neu ar ôl Crist. Iesu Crist neu Iesuso. Dwi wedi cofio ar y can gan dawriadau. Y can yn enw Sodi Cyd Brwmio, a mae gandyn nhw gair am Iesu yn enw Iesu. Waw, tebyg iawn ydy hwnna. Iep, arall. Dim lot yn goroesi ar y pentre bach hwn, ond ie, achos yn a mi wna i egluro pam. Achos yn anffodus boradwy oedd ar adeiladau y gyd wedi mynd alla roedd nhw gyd wedi dynistrio, ond pwy sy'n gwybod achos ar ôl oesoedd roedd nhw gyd wedi mynd, wedi diflannu sti. A dyma pam does dim lot o bethau'n digwydd ymlaen yn y pentre yma. Dim ond cerrig ac hefyd y mwnd. Waw, tebyg i'r bryn, ond dyma pam mae hyn yn eitha sgwar o'r sgwar. Wel, os dwi'n edrych fama, dyma ble ma'n gyd yn amddiffyn mewn hyn. Rwy'n tro baradwyn, neu gyfeillion,
Mae rhaid i fi fynd o rwan. Hwyl am y tro.